Nyob zoo os cov me phooj ywg, ntawm no yog tus choj nyob rau West Virginia na. Tus choj no yog ib tug choj hla hiav txwv West Virginia mus rau lub Virginia thiab no na, rau qhov nws muaj ob qho Virginia tiam na, ib lub yog East, ib lub yog West na. Ces wb kuj muaj sij hawm muaj ua kaj zoo, wb khub txij nkawm wb kuj mus ua si nyob rau West Virginia. Ces taug tus choj no deb deb heev li, tsis paub tias tus choj nyob nram Key West uas nram Florida ntawd nws ho deb, tiam sis tus no nws deb heev os. Kuv tseem yuav mus rau nram Key West tiam sis mas tseem tsis tau mus, ces wb tuaj mus ua si rau Virginia no ua ntej. Tus choj no nws muaj zoo nkaus li tus nyob nram Florida na, nws tshoom siab siab saud ces nws mam li ho rov qab pau los no na. Ces thaum tshoom siab saud no ces koj pom txhua yam, koj pom dej hiav txwv mas zoo nkauj tiag tiag li lauj. Caij tsheb li no nws tsis pom zoo nkauj tiam sis mas yog koj caij uas thaij li no ces koj pom tsis tas na, ces zoo nkaus tsis tshua zoo nkauj tiam sis mas yog koj caij tsheb mus taug mas zoo nkauj thiab zoo saib tiag tiag li os. Ntawm no yog ib lub me nyuam island, ib lub me nyuam island tsis muaj tsev li na, tsis muaj tsev li, ib lub me nyuam island nyob rau hauv plawv hiav txwv. Ces pass lub me nyuam island no ces mam li rov qab hla hiav txwv dua thiab no na. Ces wb khub txij nkawm kuj muaj lub zim txwv tuaj ua si rau tej no thiab es kuv ntseeg tias peb cov khub txij nkawm, kuv ntseeg tias nej yeej mus mus vacation kawg lawm thiab tiam sis mas nej cov ho tsis tau tuaj rau sab Virginia no los ho tuaj ua si rau sab no thiab, nws kuj muaj ntau yam zoo saib. Tus choj no mas nws muaj thav naum zoo zoo nkauj kawg na. Ces zoo siab ntsib nej os.